Ассаламу Ӏалайкум, махкахой, тахана вай кхаьчча керла энгнара вай бусалба ваша Хьасан волчу. Иштта цхьа инзаре, иштта цхьа вай историх лаьцна хӀума хьахаделча, иштта эсна тӀе Ӏоттавелла, иштта хӀокху Хьасане цхьацца хӀума дийцийта. ХӀокхунна шен да, церан дай, ворхӀ да войзина дагавеана ца Ӏаш. Иштта хьала, и берриге и поколенеш дӀаязйина, шен истори юха хӀокху дӀа а язйина меттахь догӀуна, веанчунна дӀагайта, шена диц ца далийта, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна аьлла. Хьасан, хӀинца хӀокху охьавазийна тӀаьххьара, 69-гӀа хьо волуша, иштта хьал бу и дайша. Хьан да Эмиша хилла хиллий? Эмиша хилла. ТӀаккха цуьнан да База хилла, иштта хьал дийцахьа вайна цунах лаьцна. Сан да Эмиша хилла, тӀаккха цуьнан да База хилла, База молла бохуш, Энгнахь йолуш хилла. Цуьнан да Мима хилла, МимиевгӀар дуккха а бу Энгнахь. Цуьнан да Жимниг, цуьнан да Устарх. Устарх ву Сеснара воккха Хьаьжа, шен тӀе а лаьа юьртда хилла ву Энгной. Цхьана заман чохь, 1826, 36 годашкахь Энгна юьртда хилла ву Устархан. Ташу Хьаьжа, цо дӀатарвина, цӀенош а дина, иштта охьахиъна ву Ташу Хьаьжа. Сеснара воккха Хьаьжа олу-кх вай наха. Устархан да Ата ву, Атин да ГӀазбахьанд ву, ГӀазбахьанд да Бекхи ву, Бекхи да Танд ву, цуьнан да Хьаьжа ву, Хьаьжин да Хьажам ву, цуьнан да Юрташ, Юрташ ву, цуьнан да Бекх ву, цуьнан да Чичил ву, цуьнан да Дана ву, цуьнан да Ата ву, иштта хьал ерриге цӀераш яха а вер воцуш, лаьа аса яха а йохур ю аша. Ай, лакхара дина охьаволахь хӀинца. Иштта кхин билгал хир дара-кх вайна, мичара дуьйна охьа яздина ю хьара. Ну, суна сайна билгал яьлла, хӀо ИбрахӀим пайхамарийн да хилла ву Эзар бохуш. ХӀаъ. Эзар, аса хӀо тӀе ваздина вац иза. ХӀаъ. Эзар, йо, иза Эзарийн кӀант ИбрахӀим. Цу ИбрахӀим пайхамар кӀант, вай агӀор нисвелларг ИсмаӀил ву. ХӀаъ. Да, важа коьртачу яллалц важа кӀант вац, важа кхечу зудчо вина волу кӀант, хӀаъ, хьахийна вац аса. ИсмаӀил тӀаьхье Кинан ю, Хьузайма, Мудрика, Илиас, Мудар, Низар, МаӀад, Ӏаднан, Ан-Надр, Малик, Фихр. Фихрах олуш хилла вай наха Къурайш. Къурайши тайпана олий вай наха. ХӀаъ. Иза Фихри кличка хилла Къурайш. ХӀаъ. Фихр, его называли Къурайш, аьлла, со тӀе яздина а вац. Цунна тӀаьхье Галиб, Луай, КаӀаб, Мурра, Килаб, Кусай, Абу Манаф, Хьашим, Ӏабдул-МутӀалиб, Делан элчан деда ву Ӏабдул-МутӀалиб. ХӀаъ, хӀаъ. Цуьнан кӀант ву Ӏаббас, цуьнан кӀант ву Нури, Кавказе кхаьчнарг ву Сайд-Ӏела. ХӀаъ, и вуй Сайд-Ӏела, Сайд-Ӏела ву. ХӀаъ, хӀаъ. Энгнай, вордлой, даттахой, чиччалхой цунна тӀаьхье ю. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Хьайдар, Яхьлуд, Шайбан, Малик, Тахьмурз, Бакарра, Хьузаймар, Ахьмад, Хьумайс, Хьайдар, Ухьайб, Ябакъ, ГӀанта, Тимар, Тимари тӀаьхье ю. Энгна, гӀордал, даттха, Тимари бераш ду уьш, Энгна, гӀордал, даттха. Ас хӀокху, со Энгно волу дера, ас тӀаьхьа яздина вара Энгна. ХӀокхахь хӀинца гӀордалчу яздича, хӀара гӀордал хӀо Тимарин тӀаьхьа дилла дезар дара. Де даттахочо тӀаьхьа. ХӀора, цуьнан тӀаьхьа Ата, Дана, Чичил, Бекх, Юьрташ, Хьажам, Хьажа, Танда, Бекх, ГӀазбахьан, Ӏата, Устарх, Жимниг, Мима, База, Эмиша, Хьасан, со ву. Хьажал, иштта охьакхечи-кх вай, цкъа хьаладахара вай, лакхара дуьйна охьа. ИбрахӀим пайхамар тӀера дуьйна, цуьнан ден цӀе хӀун ю бара? Эзар. ХӀаъ, цунна тӀера дуьйна охьа, иштта, ОхьавогӀуш и пайхамарш болу заманахь дуьйна, и зама ю-кх вайна хьагуш ерг. ОхьавогӀуш тахана лерчу дийнан ден тӀе кхаьччи, хӀокху Хьасайн, 49 Хьасайн дӀаязвина а вуш, иштта хӀара истори ю-кх Хьасайнца дӀаяздина. ТӀаккха хӀокхо эц дӀаяздина эц истори тӀе хьаьжчи, вай вархӀа дай олу-кх вай. Эцна генна хьо хьаьжчи, ИбрахӀим-пайхамар тӀе кхаччалц догӀуна, и цӀераш йолуш, и вай бусулба вежарий, и къонахой бу-кх хӀокху дӀаязбина. ХӀокху вай бусулба вашас Хьасайна. Дела реза хуьлда Хьасайн. И хазне санна йоккха истори, хӀоранна хаа дезаш ма ду, и ахь дӀаяздинарг, хьуна хазне санна мел ял хир долуш хӀума дуй, вай тӀаьхьарчу тӀаьхьенна церан диц ца далийта, юьртахошна, махкахошна, кхин хьайн тӀетоха дерг олуш вистхилахь, Хьасайн. Ас, со дукха пачхьалкхашкахь хилла, Ӏарбийн пачхьалкхашкахь, массо а метте хӀара, сайн орам нисбан гӀерташ Иорданехь, Сирехь, цигахь го баьккхина, цигахь болу Ӏийна болу нохчий, церан цӀахь хуьлуш, массо а метте ас инзаре таллам беш нисдина ю хӀара, я хӀара сан яздина орам. Цхьа цуьнан шеко йолуш хӀума а дац, цхьа а тайпа яра. МашаллахӀ, машаллахӀ. Ма доккха хӀума ду и. КхоалгӀа да ца войш, пхоьалгӀа, ялхолгӀа да ца войш, дукха нисло, шен истори ца хууш берш нисло. Доккха беркат ду-кх хӀара, иштта хӀара цӀераш йовзар, хаар. Дела реза хуьлийла, Хьасайн. Массарна а Дела реза.